Де дерг ду, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, цуьнан нана Аймани Исаевна, иштта вай махкахь даккхий сагӀанаш луш, нахана хӀора дийнахь хӀусамаш луш, цӀенош луш, квартираш луш, продукт питания гӀо деш, больнице боьдучарна гӀо деш, массо а агӀор хьабохуш бу уьш. Тахана цхьана дийнахь вай махкахь 26 хӀусам ю дӀалуш нахана, 30 эзар нахана керта тахана продукт питания кхачош ю, сагӀа кхачош ду. Иза боккха Делан къинхетам бу, хӀокхарахь хӀунда аьлча шен долахь хӀусам йоцучунна бен хӀора дац и мел доккха хӀума ду. ХӀора бераш тӀехь да воцучеран ду-кх цунах лелош, хӀорш кхобуш, цхьаберш цомгуш болуш, хӀорца бала хуьлуш ю, тхайна хаа ма-хиъна, хӀокхарна пенси хӀоттае аьлла, вай паччахьо поручени аьлла пенси хӀоттайта. ТӀаккха сиха хӀусам хьалае аьлла, хӀусам хьалйина шу. Суна вай массеран цӀарах, вай паччахьна, цуьнан нанна Аймани Исаевна Дела реза хуьлда, хӀунда аьлча цара махкахь дохуш долу сагӀанаш даккхий сагӀанаш ду. Дала къобалдойла церан сагӀа, Дала уьш вай махкана цӀа а эшам бойла. ГӀоза къанвелла шу хӀусамаш. Шуна а, дакъа мел лаьцначунна а АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала къобал сагӀа дойла, аша мел деш дерг а, аша мел лелош дерг а Дела шун тӀехь. نحن بحاجة إليك. Дала шу тӀаьхьа беркате йойла, сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай паччахьна а, вай мехкан нана Амана-Хьаьжина а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Берриг болх вай хьалхара паччахьан Ахьмад-Хьаьжин некъа беркат дора, цо вайна битина болуш болу дика болх бу-кх хӀара. Де а, буьйса а тахана, маьрша а деана вайна, тахана милла долуш долу дика хӀума махкахь дӀадолуш долу, цуьнан цӀарах ду-кх. Иза воккха Делан дика лай хилар билгало ю-кх иза, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала шафаӀат да войла иза вай махкана, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, цуьнан беркат хӀокху махкара ма хададойла вайна. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك. Паччахьна, Аманна, шуна Дала диканца бекхам бойла, Дала сагӀа дойла. إليك، نحن.